Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, Chinlung Today ihsin nan kut kan lo kai. 2024, February thla ni 20 thuthang thannak kan nei ding ih, a hmaisa in kan channel in rak subscribe sak dingin le like le share nak in in rak bawm cio dingin kan lo sawm. Atu ihsin thuthang kan run than ding. A hmaisabik ah CNDF in Falam ih um ralhrang pawl ih fale pawl tlawngthlahtu mawtaw an kap thu. Chin ramkulh Falam peng Khalaya 268 battalion ih um ralhrang fale pawl tlawngthlah le hmuak ṭheutu ralhrang mawtaw pakhat cu February thla ni 19 zinglam nazi 8 kiangkap ah CNDF in an rak kap ih thi le hriamtuar an um thu Zalen thuthang ih tarlangmi ihsin theih a si. CNO thuphuangtu Salai Cung Ngai cun kan CNDF ralkap pawl in Falam Tatkung ihsin ralhrang pawl an rung suklam Cinmual veng an thlen ah an rak kap. Motor sungah Kawl ralkap mi panga hrawng an um. Tuvekin kan rak kapnak san cu khuasung ih an vaksuak ṭheu ruangah le CDM tuah hrih lo pawl khal CDM tuahter kan duh zet. Ralhrang CDM tuah hrih lo tuiṭuan lai pawl cu ralthuam kengin mipi ralkap ah an ra tlan lut asile laksawng pek an si ding thu le hmunhimnak ih ret an si ding thu simfiangnak a nei. Tuvekin CNDF in ralhrang mawtaw an va kapmi ah ralhrang mawtaw mawngtu a nunnak a liam ih ralhrang dang hriamtuar khal an um thu tualsungmi pawl cun an sim. February thla ni 19 sun khalah ralhrang helicopter pakhat Falam ah a ṭum ih Tatkung ihsin Lailun tlang lamah ralthuam tum tam zet an kapsuak thu theih a si. Hakha khuapi ah ramleng fehnak passport tuahtu mi an tam thu. Ralhrang in lo theih lo ih ralkap lut ding dan an phuan ihsin Chin ramkulh Hakha khuapi passport tuahnak zungah ramleng fehnak passport tuahtu tleirawl an tam vivo ih passport tuah man ting 10 kiangkap a thlen thu theih a si. Hakha khuapi ih ramleng fehnak ca tuahtu mipum zat nitin 100 kiangkap an um ih passport tuahtu lakah kum upa hnakin mino an tam, tiah tualsungmi pakhat cun a sim. Ralhrang ih dan thar tuahmi ruangah Chin ramkulh hmunkip ih um mino pawl lo theih lo ih ralkap lut an phang. Curuangah tuvekin ramleng feh theinak passport tuah an tamnak a si. Tui dinhmun ah rammi sinak hmatpungṭin pali rinphei pawl lawng Hakha khuapi ah passport tuah a si ih a tuah man ah ting 9 ihsin ting 10 tiang cem a ṭul. Passport tuah dingah innthawng cazin le rammi sinak hmatpungṭin a um cun a ngah. Yangon le Naypyidaw pawl ih tuah ding cun ting 20 leng a cem ding. Hakha khuapi ahcun ting 10 kiangkap cem in passport tuah a theih, tiah Hakha khuapi ih passport tuah puaisa pakhat cun a sim. Ralhrang in vanzam hmang ih bom an thlak ruangah Tanse le Ye-U ih tualsung mipi pawl an tlan thu. Sagaing ramṭhen Tanse peng le Ye-U peng ah ralhrang pawl vanzam hmangin February thla ni 19 zinglam ah bom an thlak ih khuasung um tualsung mipi 10,000 leng in khuasung suahsan in ral an tlan thu RFA ih tarlangmi ihsin theih a si. Ralhrang pawl cun Mi-35 pakhat thawn Tanse peng Yuataya khua le Yanana khua bom an va thlak. Tuvekin ralhrang pawl ih bom thlaknak ruangah Tanse peng sung ih um khuariat le Ye-U peng sung ih um khuahra leng lo ih mipi pawl ral an tlan. Yanana khua ah ralhrang minung 100 leng an va lut ih mipi kilhimtu ralkap PDF pawl in an rak kap. Curuangah ralhrang pawl cun vanzam hmangin bom an thlakmi a si, tiah tualsungmi pakhat cun a sim. February thla ni 19 zan tiang Yanana khuasung ah ralhrang pawl an um lai rero ih tualsung mipi pawl khuasung ah an tlung thei hrih lo. Ralhrang pawl in vanzam thawn bom an thlak ruangah tualsung mipi thi le hriamtuar an um lo. Leitlun huap UNOCHA ih cazin an lak khawmmi vek asile ramsung buainak ruangih raltlan zaten mipum 2.6 million leng lo an um zo, tiah theih a si. Naypyidaw ah ralkap lut duh lo thuhla reltu mino paruk kaih an ton thu. Naypyidaw, Pokpa Tiri peng, February thla ni 16 ah ralhrang lut duh lo thu reltu mino paruk cu kaih an si ih, kaih an ton ihsin ni thum hnu khalah an thuhla zianghman theih bet ding a um nawn lo thu kiangkap um tualsungmi pawl cun Myanmar Now Media hnenah an sim. Kaihtong mino pawl cu kum 16 ihsin kum 18 karlak an si ih, Pokpa Tiri peng Yuatit khua ih sing le kanta colh hmun le rawl dawr ah ralhrang pawl in tuvekin an va kaihmi a si. Miti hmutu pakhat cun ralhrang pawl in an form an hruh lo. Curuangah mino pawl in ralkap an si ti an thei lo ih an ṭong luan deuhmi a si ding. Cutiin tualsungmi vek ih um ralhrang pawl in an hruai, tiah a sim. An kaih vetein Lewi peng palik sakhan ah hruai an si ih a zan ah ralkap thilri phurtu dingah an hruai a si ding. Lewi palik sakhan ah kan feh ih thaisun ih ra sal dingin in kirter sal. A thaisun ah kan feh ih tuini tiang zianghman an thuhla theih ding a um nawn lo ih a biak khal kan bia thei nawn lo. An kum a nauhak zet lai ih thin a phang duh zet, tiah an sungkhat pawl cun an sim. Ralhrang pawl in February thla ni 10 ah lo thei lo ih ralkap ṭuan ding dan an phuan hnu, Naypyidaw khuapi sung ih veng dangdang ah mikhual cazin zohfelnak pawl an nei. Zan nazi 7 hnu cun misuakvak an um lo ih ralkap mawtaw pawl an vaksuak ṭheu, tiah theih a si. Ralhrang in dan thar an tuahmi lo thei lo ih ralkap ṭuan ding dan ruangah mino tam zet ramleng feh ding an zuam rero ih a hrekkhat cu ralhrang do dingin mipi ralkap hriamkai pawlkom dangdang ih lut khal an um thu theih a si. Ralkap ṭuan ding ih mino an kaihmi pawl ramsung hmun dangdang ah ralhrang in kuat an tum thu. Myanmar rampi thuneinak latu ralhrang pawl in a ra dingmi April thlacem ih ralkap ṭuan ding mino pawl cu ralhmai lam fehtu dingah le ramsung hmun dangdang ih an kuat tum thu Naypyidaw hrambun ralkap thuthang ihsin mipi theihternak an nei. Ralhrang pawl cun April ihsin thlatin tein mino 5000 an lak ding thu an rak phuang zo nain a tikcu kim ahcun thlatin mino 5000 hnak ih tam an lak a zum um. An kaihmi mino pawl ralhmai fehtu dingah le ramsung hmun dangdang ih kuat dan ding pawl an tawlrel thok rero zo, tiah Khit Thit Media ih tarlangmi ihsin theih a si. Yangon ramṭhen, Insein peng, nambat 1 ralhrang khawlkhawmnak hmun, Mandalay Mogok lamzin par, Ṭhirawmu khua ih nambat 2 ralhrang khawlkhawmnak zungpi, Magway ramṭhen, Magway khuapi, Magway Vanzam ralhrang sakhan kiang ih um, nambat 3 ralhrang khawlkhawmnak hmun, Sagaing ramṭhen, Shwebo khuapi, nambat 4 ralhrang khawlkhawmnak hmun pawl ah ralkap umnak inn le rawl einak hmun pawl an sak bet thu theih a si. Battalion pawl ah riahnak hmun le rawl einak inn pawl an sak bet vivo ding. Ralkap umkhawmnak hmun khalah sivai zohfelnak le thuthang sim thei awknak pawl khal an ret ding thu ralhrang thuthang cun an tarlang. Maungdaw ih Peyan Town ralhrang sakhan AA in an lak thu. Rakhine ramkulh Maungdaw peng Peyan Town ralhrang sakhan cu February thla ni 19 ah Rakhine ralkap AA in an la suak thei zo, tiah AA le ṭangrual pawl kom cun thu an suah. Hi sakhan an laknak ah ralhrang mithi ruak 10 leng telin hriamhrei le ralthuam dangdang khal an laksak thu RFA ih tarlangmi ihsin theih a si. February thla ni 19, zinglam nazi 7 kiangkap ihsin zanlam nazi 4:30 tiang nazi 9 sung sakhan la dingah an kap aw ih ralhrang pawl in jet fighter hmangin tlunlam ihsin ralthuam vei thum an kap. February thla ni 16 khalah Maungdaw khuapi kiang Bawdi Kong le Narula ralhrang ramri kilnak sakhan pahnih cu Rakhine ralkap AA in an rak la zo. Rakhine ralkap AA in Chin ramkulh Paletwa khuapi telin Rakhine ramkulh sungah Pauktaw, Minbya, Myauk U, Kyauktaw, Myipung le Taungpyo khua a zatein khuapi pasarih an la fel zo. Tui dinhmun ah Yate Town, Maungdaw, Buti Town le Yambye khuapi ih ralhrang sakhan pawl laksak thei vivo an tum thu theih a si. A netabik ah ralthuam thawh kah awknak in sunralnak tampi a thlen thei, tiin ralhrang hotu Min Aung Hlaing in a sim thu. Ralhrang hotu Min Aung Hlaing cun lungput le ruahnak ṭha lo thawn mah le mah kah awknak in sunralnak nasa zet a thlen thei, rampi lungput neih a ṭul, tiah February thla ni 20 ah a sim. Chin National Day, February thla ni 20 ih thuca a kuatmi ah Chin ramkulh telin hmunkip ah buainak le thahrum hmannak a suak. Dan pabalnak le ram siatsuah thei tuahmi ruangah rampi a derdai thei, tiah a sim bet. Ramsung ramleng dokaltu pawlkom pawl cun mah le mah huat awknak, thisen suak ih do awknak, ramkhel khuaruahnak bite mi a neiter, tiah a sim. Chin ramkulh hriamkai ṭangtlang pawl cun ralhrang in thuneihnak kum 3 luan sungah Rihkhawdar, Uibula, Hnahring, Surkhua, Lailenpi, Rezua, Makui Ingnu pawl an laksak zo, tiah theih a si. Tuihni thuthang tan dingmi cu hi hmuah a si hrih ding. Nidang khalah in rak ngaisak ih tha in rak pe cio ding khalin kan lo sawm, kan lungawi.